yaba wanashaka namwega base ntago mushaka kubaka kuri twiga abakobwa gusa namwe ntimushaka kubaka kuvuga ko twebwe abakobwa canke abamama twaramaze kurengera cane ubonye umusore w'uno munsi ntagase mind yo gushura umugore mu nzu hagati y'Imana na shitani ukundike Mana shitani sinovuga ngo nkunda shitani wenyene wani Imana ndayikunda mugabo we shitani nyene urumva yuko umenga nyene yara hari haboro yaraganjije sana urumva shitani arayoboye yashaka kumuta ku mwanya kandi n'umusore w'ubu ntashobora guta umwanya ku nkumi abona abamama bayarondeye bayafise sa inyanzara yake banyise Kirungo hama Gasenyi banyita Gitoropasi ayo mazina ko sa ibyo nakunze cyane ryari rya Gitoropasi kukubera arikunze cyane ko uratambaza sana Sanyine urumva baranywesha baranywesha igitoro bakumva ni fresh uramlenda wanaanza kula mlenda juu amefuata mwenye makalio na mwenye makalio anahitaji pesa alafu pesa za yani pesa za family zinaingia kwenye mwenye makalio ndio moyo anakula yani sijui Yes bakunzi ba Rock Steve ndabaramukije kuri mikoro mukuru na Jasmine Masamba nyuma ya kamera nikibanomika bandanye baha masanamu ameze neza cyane uno muzi tumwe n'umwigeme umwe mu bigeme no vuga ko bafise historia nininya cyane ndayivuze sinuvuga ngaha ngo je nisino yisigura ngo ndayishobora ndakuramukije umeze neza ndashima kwatakuze witwa gute nitwa Lolo ni Lolo umwigeme w'umurundi yavukiye he Afike Mkamenge umwe mu bigeme biyemera cyane era bakamera kwanza umwe mu bigeme biyemera cyane muri vire none hameze neza harashima harashima neza na neza uheruka gutanga igitoro ryari ari muri Swadari donc unya igitoro carazimvye igitoro carazimvye kibebe ndende ni bake ashobora kukigura kandi nyene kugira ugura igitoro rinda gukosoma ari ya muri vire nyene kugira urumva nyene udafise code mode pass igitoro pass nshobora gushikira urumwe mu bigeme wize ugaruke mu kangahe kubatabizi Nevem uno munsi usanzwe ukora iki umunsi muri iki gihe ubuzima bayemwo ubu nawe ushaka kurengera sasa tunambia hapa cyangwa nyene imodoka ari yawe umuntu ashobora kuyigura fresh mambo kawa sawa nagira nuko nyene umuntu nyene avuze ati wowe urumva man ndashaka ijya modoka yawe no musi ndayirigwane murinjira nyina ashobora kuyirigwane ushaje muri Swadari mukayaga fresh ushozi bwa yes bakunze ba Rock Steve abazi Kirundi ngira barashobora kuba botahura kandi kigano ndabasabe ntimucikwe uri umuntu wa mbere ushaka kukiraba no kurinda gusabye ukirabe ukimare kuraza gutahura byinshi uno munsi abakobwa musigaye mudashaka kubaka kubera donc unye biragoye bro bigoye gute biragoye kubera ko nasanze tamaze kubiraba kenshi yaba wanashaka namwega base ntago mushaka kubaka kuri twiga abakobwa gusa namwe ntimushaka kubaka kuvuga ko twebwe abakobwa canke abamama twaramaze kurengera cane ubonye umusore w'uno munsi ntagase mind yo gushura umugore mu nzu afise mind nyabaki bitewe nuko abakobwa ni benshi sibye kuba benshi nabo ntibashaka kubaka umva bikenere pike hama birenganyije nta bindi problem nta bindi mbe urabona muri kino gihe abakobwa ni benshi abahungu nabo ni bakenya mubona bizoshika hehe kwisi two turayishikamwe shanda wona umengo bizorangira nabi hagati y'Imana na shitani ukundike Mana shitani sinovuga ngo nkunda shitani wenyene wani Imana ndayikunda mugabo we shitani nyene urumva yuko umenga nyene yara hari haboro yaraganjije sana urumva shitani
Shitani arayoboye. Arayoboye. Ariko ntagashikira uhoraho ariko arayoboye vraiment mu bajene ba kino gihe canke mu ba mama canke no mu ba papa arayoboye. Hari ikintu cyaka kukubaza kandi ugitanga umuco fresh uri muri mood uko nyene. Niye historia yawe ubona umenga izo bimpamba mikuri wewe mu gihe byoshika uhora akagutora. Gorwe tuziko tuzopfa. Mu gihe byoshika uhora akagutora. Sha. Jesi ndavyibaza nkuko vyibaza. Wibaza yuko bizoshika rinda kantora none. Wewe sanagira menya ati burya bavuga yuko umuntu apfuye ikibiribiri kija mu kuzimu hanyuma umutima nawo ngo ukaja mu ijuru. Wewe kuri wewe ku mutima wawe bimeze gute? Cyo ndibaza ko umutima wanje uzoja mu ijuru kuko nubwo wakoze ibyaha cyangwa ukabyakira ndibaza ko uzoja mu ijuru. Muri kino gihe abigeme benshi barakunda kuba babayeho bakunda batama kurusha abasore biva kuki? Uzi impamvu nihereyeko wihereye nkajewe nyine lahayi jewe nuvuga yuko umusore w'ubu ntago ndamushira ku mwanya muremure cyane kubera ariko umusaza wundi ushaka kumushira ko mwanya muremure kuko nabatama baba bararondeye bafite amafaranga bishakira abana bakiri bato je rero umusore simbona yuko namushira ko mwanya muremure mu gihe ata bintu birebire turiko turapanga cyangwa ata mugambi dufise sishaka kumuta ko mwanya kandi n'umusore w'ubu ntashobora guta umwanya ku nkumi abona abamama bayarondeye bayafise. Wewe nkawe kuvuga ati je umusore apana nishakira babatama nibo usanga bazi umugambi w'inzi. None aho ujya mutama shitse neza muri ville n'umusore akagenda muri ville ayo nyene muri squad data niwe azakazi fresh. Ushoboye akazi nyine urumva n'umusore umusore n'uwashoboye kuko niwe aba agifise ingufu niwe aba akibasha nawe mutama aragerageza muga ntagashika aho umusore yosheka muga muba mubandanya nyene hahandi nyene bivanye n'ukungene ariwe asohora akanoti kare gusumba abandi. Ego urumwe mu bantu nigeze kugira amahirwe ndamenya amakuru yawe yuko mu ntara yariyo yose baguhindurira izina. Ego kubera bank sinzi impamvu canke imodoka ari nyene ngira ngo imodoka umva ndabatijije imodoka bakabona imodoka iri fresh gitoro ni full tank bakabona ko imodoka nyene atakibazo ifise bro sante zirakwiye umva turabona uyu menga yuko ndakwiye izina nyene turanyita izina ushaka kwita izina niye ntara wagiye mukavuga bakakwitwa amazina mbwira intara nka zitatu bakwise izina ukavuga ati je izina nyene barazi yuko ariko ntago ndayashima bakubwiye ko witwa nde sa inyanzara kabanyise Kirungo hama Gasenyi banyita Gitoropasi ayo mazina kwe gusa iryo nakunze cyane ryari rya Gitoropasi kukubera arikunze cyane ko uratambaza sana sanyine urumva baranywesha baranywesha igitoro bakumva ni fresh ukugumva ni fresh. Okay, ukiri ngaho nyene umuntu yakwise Gitoropasi uba waramuhemukiwe kamutwara nk'akazigo kiwe kavuga ati nakazigo kanje ko yagatwaye nanje nkiki gashikira nari rimeze fresh rihatse kuvuga umugabo. Okay. Byarabaye nyene byarabaye kabisa. Byarabaye ama acishima kumpa iryo zina rya Gitoropasi. Biramaze gushika ugahura n'umuhungu akaraba mwahuye. Yego sumwe si babiri canke batatu benshi donc nico gituma nabandanije mvuga nyene ku musore umusore araza ikirirwa aranywa kike ntiyafunguye agashaka kugenda kunywesha ugasanga biramunaniye byamunanira rero impwemu zikamucikana gashika karaba iyo bishitse impwemu zikamucikana bigenda gute donc umuhungu aranywesha ariko aranywesha aca ashaka gushiramo inguvu nyinshi
kugira kumbura abashaka imodoka yiwe yuzure n'ingoga ashaka igitoro cuzuye rero hagiye ubushizemo ububafa bwinshi cyane kubera umutima ucuruha inyemu zikaca zitakara zikaba nkeya ukaba nk'uhema nyene isigane kubera iki muri kino gihe ingo nyinshi zikunda gusambuka wibaza ngo biva kuki nka wewe umaze kuba wotembera ahantu hanini inya ugasambuza ingo nyinshi vraiment ingo nyinshi zirasambuka kubera abagore bo mu nzu nyene ego ushaka kwisamburira ku rugo wow kagwisamburira neza mu Kirundi ni benshi cyane maze kubibona ko ndamaze kubirabara majorité vraiment ego ni iyihe impanuro wubaha ukungene bakwiye kwifata donc umumama w'iki gihe basi novuga nko kuwa Jean Marie niho ukironka urugo niho ucinjira mu rugo ofe turacara umugeni ukiri umugeni rero ukwiye gufata neza umugabo ukwiye kumufata neza nkuko bikwiye kugira ngo umugabo ko umugabo cyambere na mbere abashaka icubahiro umva abashaka kubona yuko umugore wiwe amukunda amwubaha urumva rero icambere na mbere kugira urugo rusambuke iyo umugabo atabona icubahiro mu rugo iyo umugabo atashe ugatangura kuvyimba atangura gushavura yashika ntihaba umunezero ukama kuri telefone sinzi uri kuri YouTube sinzi basi ofite twe turakunda TikTok ugasanga umugore yicariye kuri TikTok hana bari yoyote ani nta na santima y'umugabo bafise nico gihe umugabo citangura kwiranda citangura kugira izindi mind citangura kugira izindi mind ntagice usanga agiye nk'ahantu gutembera ari kumwe n'abagenzi nk'imisore basi dufate wewe ari umupapa agendana n'umusore camubwira ati bya nta kirimwo tutangure kujana hanaha yabona umukobwa mwiza nkanje ebana gaca yikomeza yamara kwikomeza rero nanje nkamyereka wa munezero ataronka mu rugo none umva urugo rwose birakubakwa canke rusambuka cyo sambuka yego impanuro rero wabwira ati murumva abige mu mwarose urugo mukwiye kwifata uko ariko rero ntarabaha impanuro n'abapapa nawe nyene baratuma urugo rusambuka urumva hari itama kuna tama nyingi sana kwa wanaume hata kwa wanawake lakini sana kwa wanaume kama umeoa mke eti hana makalio naona mwenye makalio anapita ujui mtaji umetoka wapi nataka kuvamia alafu kivamia pale sikufiti sasa ilikuwa nataka apate furaha anataka furaha lakini ile furaha ni pesa sasa akishataka furaha na yule anampa furaha yani ile furaha ni pesa ni pale utakutana walikuwa wanakula nyama sijui wanakula nini wanaanza kula mlenda wanaanza kula mlenda juu amefuata mwenye makalio na mwenye makalio anahitaji pesa alafu pesa za yani pesa za family zinaingia kwenye mwenye makalio ndio moyo anakula yani sijui ndio hivyo tena nikiye kintu wewe uvuga ati je kintu uko maze kukibona nturamenya yuko isigoye Siragoye vraiment iragoye kabisa ngira ndagukore ku mutima ariko uze kumbabarira muri kino gihe turazi yuko abantu ntibashaka kubivugisha ukuri ariko hari umupapa ashobora kuryamana n'umukobwa reka ndavuga uko nyine mu Kirundi ariko mumbabarire ushaka kuryamana n'umukobwa igihe uryamanye n'umukobwa bigashika wa mukobwa akafise n'undi musheri n'ubundi musheri uravyumva umukobwa ari kuvuga abasore bashika ku 8 usanga umukobwa abwiye umuhungu ndafise imbanyi ubundi umuhungu akamubwira ndafise imbanyi abo bose usanga bafise ukwizana narateye indahana akanateye indahana usanga umwana yanditswe ku bahungu 5 inzira mbi canke inzira nziza izotatira ibyo byose wibaze yuko ari iki inzira mbi canke inzira nziza izo tatura vyose donc ngira ndabivuge nirenganire sitso ngira ndabivuge from hanyuma nirenganire donc tugiye kubiraba turavye kwivyo cyo ntumbero vuze tugafatira kwiyo kusanga ingo nyinshi zosambuka kubera ko
ni benshi abapapa batunze abana bazikarabi wawe ariko arabundi mugabo benshi kandi naje byaranshikiye ego cyemvuga ikintu cambaye byagushikiye gute byaranshikiye donc jewe naravutse vutse rega tubwana ntabyo nzi ariko ivyo nabwiwe ndabizi okay jewe nkurira kuri papa atari papa mbyara ariko jewe nari nzi ko ari papa yambyara naga yari papa yambyara nkura ndeze nyene nawe azi ko ndi umukobwa okay maze kwiza imyaka 14 no mama yanyegera arambwira ati mwana ngira ndakubwiza ukuri kumbure ni wababarura nyihanganira ariko narakunze ukuntu mama yabimbwiye ego vraiment kuko yatabimbwira urumva nari kubandanya nzi ngo ni papa kumbe si papa cyarambwira rero byujya akureze hagari papa wawe papa wawe tugende ndamukwereke cyagenda aranyereka papa wanje ndamuzi papa wanje ambyara ariko nuwo sindeka kumwita papa kuko yarandeze kandi nawe ntazi ko ntari umwana wiwe cha wibaza rero aca ukiri ngaho nyene ndashaka umwisobanuro gatonya uko na baba wawe iri ugifika kwenye matumizi ushika hose bigenda gute kifika kwenye matumizi ko hela ya baba kila mtu yani kwa baba hao wawili kila baba anatoa hela ya matumizi kila baba anatoa hela ya matumizi lakini sio kwa mwezi mmoja yani kama yeye baba mkubwa anapana kama mwezi wa pili mwingine anafuata mwezi wa 3 wote wanajuana hawajuani wakijuana tunajua nitafeli nitafeli wao yenyewe mimi mnaficha na mama yako mimi nafichana na mamangu yani hapo siri ni ya watu hao wawili ya mimi na mama hao hawapashi kujua wakijua tunafeli mnafeli ukiri ngaho nyene hariho imiryango myinshi tubayeho dufise akaranda urazi cyari cyo mu Kirundi akaranda ni kuvuga ukadosanga wavuki mu muryango bari bakuze imiryango bari bafise ingesi imeze uku biga bikurikirana ukavyara umwana wa ruroga n'umwana ukamusigira bwa burozi byandi mbona gusema kudanga base ukavuka ku mugore w'indaya n'umwana agakurikira akaca w'indaya okay abo bose bakoresha ubwenge kugira babeho ivyo nyure uravyemeza yuko bibaho birabaho from birashika cyane mu buzima bisubira inyuma gatonya tuko turayaga wambwe yuko wigeze kuba uri umugenzi wa Nice Sky yego mwaratembereye ahantu henshi twaratembereye ahantu henshi twarabagenzi andarabaye ni wawe nyene bari baziko nje ndi mutoyi wiwe ari mukuru wanje yego lakini una makalio kumuzidi yule ilikuwaje mgitembea inamaanisha umugiye kubagenzi babasore byagenda gute cyagenda neza ntibasanga wowe ko baragushima kuruta ujyanye birashika byashika kanshi ariko nyene umuntu mubanye ushaka kubana neza kandi kanatsinda ndashaka kugendana nawe ariko ukundana n'umugenzi wanje misiri watu wawili tu nike kintu wikunda ku mubiri wawe kintu nikunda ku mubiri wawe oh my god je kintu nkunda ku mubiri wanje ndakunda afete ndakunda gifua chanje baba. Kwa nini unapenda hapa? Napenda hapa sana kwenye maziwa yani hapa. Napenda kweli. Kwa nini sasa? Wajua nitazama mtoto anyonye kwa maziwa. Kingine? Nisipokuwa na hapa kweli sitapata mtu. Amna. Tekanda gushimire cyane. Okay. Bwira abakunzi ba Rox TV bakande subscribe na comment. Cyangwa bagire commentaire basi. Bakunde iki kiganiro twakoze kandi kimwe impanuro zimeze fresh. Okay, narayiza mvuga ati nibaje yuko harimo byinshi kandi ku bantu bazi Kirundi abantu bumva Kirundi bashaka kurabyo kiganiro bagakuramwo impanuro nyinshi cyane ku badamu ushaka kurabyo kiganiro gashobora kubafasha mu kubaka kwabo yego gashobora kubafasha kuvuga ko abadamu kugira ngo bakirabe kibamere neza no babwira yuko
bakomeze cyane kurera abagabo babo nk'abana babo bakomeze kubaha hadi umugabo araba umwana ego vipi wewe ukifika kwenye kazi ni mtu mkubwa ukifika nyumbani wewe ni mtoto wangu si unataka kulelewa mimi ndo nitakulea sasa ego sasa nalelewa kivipi wakati mimi ndio napana kila kitu kwenye nyumba yangu wewe yani Harmonize ndo ameimba mwanaume ndo kichwa cha familia alafu mwanamke ni nini so hiyo nyimbo tunaikumbuka ila ndo kiwiliwili cha familia yani sasa nyie natugaramia ndio atukatai natupa kila kitu lakini mkifika nyumbani yani inapaswa tuwaogeshe tuwapake mafuta wanaume makeup tuwatie sijui tuwanyonyeshe sijui tuwalalishe mnane mpumzike si unajua mnakuwa mnatoka kazini mmechoka ndio hivyo wawalee wa bwana zao ili iendeke fresh gari haina esasi hamna gari iko saga esasi wasipowalea sasa sisi tutawalea wasiwe na pressure tutawalea kweli yes bakunzi ba Rock TV ngira mwavyumvise abagabo banyu muca bafashe neza hariho inkumi zonga anya zizobafasha neza ndagushimiye cyane n'undi musi ndagutumiye kandi uzonyitabe siko okay nangora mubana nge mukana subscribe na comment turabakunda cyane